מורי ורבותי, דער אייבערשטער זאל העלפן אז אונז זאלן זיך קענען מחזק זיין מיט אמונה, ס'שטייט האמנתי כי אדבר, אז מען רעדט פון אמונה, אז מען רעדט פון אמונה איז מען מחזק די אמונה, אמונה איז א זאך וואס דארף מורא'דיג שטייגן, מען דארף מורא'דיג שטייגן, דער שטייט אז אויך אוואקן עמידן על אחת צד באמונתו יחיה, חזל זאגן אז ס'איז דא 613 מצוות, אבער די יסוד היסודות איז אז מען זאל האבן אמונה, א מענטש האט קלארע אמונה איז אים די גאנצע לעבן גרינגער. און איך זעה אז זייט איך פארצייל די מעשה אז די אייבערשטער שיקט מיר כסדר געלט מעשה, זייער אסאך מאל טראכט איך אז אידן דארפן דאך שידוכים, אידן דארפן דאך, אידן דארפן דאך, אידן דארפן דאך חיזוק אין אסאך זאכן, ס'איז דאך וכו', so די אייבערשטער שיקט מיר אלץ א געלט מעשה, איך וויל זאגן א שיעור קומט מיר א געלט מעשה. פארציילן צוויי מעשות וואס איך האב געהערט, איין נעכטן טרעף איך א אין קרית יואל, איך בין געווען ביי א חתונה אין קרית יואל אין גינת קליין און איינער עפנט מיר די פענסטער, א גוטן א גוטן, ער דרייווט יענער דרייווט ארום, זיין פרנסה איז ער דרייווט ארום, עס הייסט VIP driver, מענטשן וואס שטעלן צו special service פאר פאר צאלט אביסל מער פאר די drivers זאלן צושטעלן אויב מ'ווארט אפ אין airport און מ'טראגט און מ'ברענגט, ווארט יענעם אפ מיט א קאווע מיט א סענדוויטש, אזא special service. און זאגן אים דריקט זיך אויס מען פעמפערט די די בעלבתישע מענטשן, ס'איז אזא דאס אין די line איז ער שוין א שיינע פאר יאר, און איך טרעף אים וואס טוט זיך, זעה איך ווער קומט ארויס פון די קאר, עפעס א איד א גייט פאר א מוסד אין ארץ ישראל נאך געלט א fundraiser פאר א מוסד אין ארץ ישראל, געקומען יעצט, אויפגעקומען פון airport טראגט אים ארום דא א וואך צו צוויי וואכן, און יענער געקומען נעכטן צו א חתונה צו עפעס אז די די מחותן איז איינער פון זיינע שטיצערס, זאגט ער מיר דו ווייסט איך וועל דיר זאגן, קיצור פאר איך גיי בעט מיר מענדל איך וויל זאגן אינטערעסאנטע זאך. ס'איז אביסל די recession איז דאך אזוי, נישט יעדער האט געלט, און די ערשטע זאך פילט מען עס ביי luxury זאכן, מענטשן וואס צאלן פאר luxury, די די luxury, אלע זענען אין industry פון luxury פילן די שנעלסטע לוקסוס אז אז דער עולם האט נישט קיין עקסטערע געלט, זאגט ער איך האב חברים וואס זענען מיין line זיי זיצן זיי האבן נישט זיי האבן נישט זאגן ס'איז recession נישט דא זיצן אינדערהיים דארף לייגן ברויט אויפן טיש, איך האב געפרעגט מיין רב, האט מיר א רב וועם מ'רעדט זיך דורך יעדע זאך. וואס טו איך דא? ס'איז א recession, איך זאל גיין זוכן אן אנדערע line? זאגט ער, דו דארפסט גיין צום אייבערשטן און זאגן, חזר דיך איין פאר דיר אליינס, מאך therapy מיט דיר אליינס, רבונו של עולם איך גלייב באמונה שלימה אז געלט איז דער אייבערשטער, דו האסט גענוג געלט פאר מיר און עס האט נישט קיין שייכות מיט די recession, עס האט נישט קיין שייכות מיט די מצב אין גאס, וואס די געלט דארף אנקומען צו מיר גייט אנקומען צו מיר, און און אזוי זאלסטו בעטן דעם אייבערשטן אויף פרנסה, זאגט ער מיר איך פאלג אים, און אסאך מאל אינמיטן מתפלל זיין קומט אריין די מחשבה ס'נישט דא יעצט קיין געלט אין גאס, איך קען נישט דאווענען עכט, דאווענען דארף דאך קומען פון הארץ, קרוב השם מכל כוחי אשר קרוב אמת. מאך איך therapy מיט מיר אליינס, מאך therapy, ס'איז געלט איז דא, דער רבונו של עולם דו האסט גענוג געלט, דו האסט גענוג געלט מיר צו געבן, so איך זאג דיר, זאגט ער, איך ווייס חברים וואס זיצן און ווארטן אויף trips, און איך בין busy busy busy, זאגט מיר דאס דער איד איז יעצט אנגעקומען, דאס איז נישט א trip פון airport און צוריק פאר א שעה צוויי, דער מענטש איז יעצט דא פאר א וואך צוויי, און איך ווער באצאלט אויף די שעה גאנצע טעג, waiting, ער גייט ארויס ער גייט אריין, איך ווער באצאלט אויף payroll. כ'זעה בחוש ווי געלט קומט אן צו מיר, איך דארף נאר, איך דארף נאר גלייבן. וואס איז די recession? די recession איז גרעסער צו מאכן די נסיון. שטייט עס קומט חץ חנוכה, זאגן אלע ספרים, שפת אמת אלע ספרים, נסיון האט איז א לשון פון טעסטן. אבער עס קען גוט לשון קודש, נסיון איז אויך א לשון נייס להתנוסס, וישים אותו על נס, זיך אויפהייבן הויעך הייסט אויך א נסיון. so נסיון, פון איין זייט איז עס א טעסט, פון די אנדערע זייט איז עס א הייבט דיך עס אויף, האט מיר געזאגט איינער האט א געמאנט מען האט געזאגט אז מיין זיידע האט יעצט א שידוך געטון מיט די פערצענטע קינד. זיי זענען געגאנגען ביי אלע קינדער פערצן שווער שידוכים, מיין מומע איז יעצט די יונגסטע טאכטער פון מיין זיידן, די פערצענטע קינד, זאגט ער מיר מיין זיידע איז געגאנגען שווער שידוכים, האסט זיך מיטגעהאלטן, איך קען די משפחה, יעדע קינד עקסטער, און מיין זיידע איז געבליבן מיט אזא אמונה בטחון ס'האט אים נישט גערירט, מיין זיידע קען יעצט אויפהייבן די הענט, רבונו של עולם האסט מיך געפריווט, כ'בין דורכגעגאנגען די נסיון, די פערצענטע קינד, און די מענטשן האבן געהאט טענות, זי ווערט זיך צו שטארק, די באבע ווערט זיך צו שטארק, און ער וואלט געקענט האבן טענות אויף מיין באבע, זי ווערט זיך טאקע צו שטארק, אהער און אהין, יעדע קינד עקסטער געטון א גוטן שידוך, ער איז דורכגעגאנגען די נסיון, יעצט איז די פערצענטע קינד, ער זאגט די נאמען פונעם בחור, האט איך קען טאקע גאר א וואוילע בחור, זאגט ער, זאגט ער, זאגט ער, מיין זיידע איז ביי מיר א מוסר ספר, איך זעה ווי ער דורך, איך האב מיט, איך בין אויפגעוואקסן אין דעם נסיון, מיין טאטע איז פון די עלטסטע קינדער פון מיין זיידן, זייט איך בין א קליין קינד ווייס איך מיין זיידע, טאטע און מאמע האבן א, מיין זיידע באבע האבן, מיין טאטע האט א א ברודער פון 24, מיין טאטע האט א שוועסטער פון 24, 23, 25, מיט דעם אויפגעוואקסן, מיין זיידע איז געשטאנען שטארק ווי אייזן, זיך נישט פארלוירן, מתפלל געווען און מתפלל געווען, דער אייבערשטער. ממילא איז דאס איז די אז מען האט נסיון, די נסיון טוט אויפהייבן א מענטש, די נסיון טוט אויפהייבן א מענטש. די דריטע זאך וואס איך האב געוואלט דערציילן איז, א איינער האט מיר פריער דערציילט, א חבר האט אים געזאגט, איך וואלט געקענט זאגן די נאמען, איך האב באשלאסן איך גיי נישט זאגן די נאמען, איך האב ליב צו זאגן אמאל די נאמען, ווייל מענטשן זאלן נישט זאגן טראכטן חלילה אז איך מאך א מעשה, איך באק א מעשה. איינער האט אמאל געזאגט, דארף זיך לערנען פון מענדל ווייס, וואס מען דארף טון פאר פרנסה, טוט ער פאר פרנסה, מען דארף מאכן מעשות, מאכט ער מעשות. איך בין א בחור א לץ, אבער איך מאך נישט חלילה קיין מעשות, איך try ווען איך קען זאג איך א נאמען. האט ער מיר געזאגט אזוי, האט א חבר דער און דער האט יעצט געמופט, כ'ווייס ער האט געמופט לעצטנס זיך געכאפט געקויפט א הויז אינדרויסן פון קרית יואל, כ'ווייס געמיינט גייט קוקן א הויז, פונקט ווי א שידוך גמרא זאגט מען רופט אויס פארן געבוירן בת פלוני לפלוני בית פלוני לפלוני, קוקן א הויז איז נישט קיין גרינגע זאך, אז די ווייב געגאנגען קוקן א הויז איז געווען for sale אינדרויסן פון א גוי אינדרויסן אין די גלילות פון קרית יואל, די ווייב זאגט אים די הויז האב איך ליב, די הויז געפעלט מיר, כ'זאג דיר, לאמיר זאגן ער הייסט יענקל, יענקל איך זאג דיר די הויז איז דאס וואס איך זוך. נו, ס'איז אבער געווען six twenty, 26 טויזנט דאלער, איבער א האלב מיליאן דאלער, וואס טוט ער? כ'האב נישט, כ'האב נישט אזויפיל געלט האב איך נישט, כ'בין געגאנגען צום הייליגן ריבניצער, כ'האב ארויסגעפרינט, ס'איז דא Zillow הייסט עס, ס'איז דא א פלאץ מ'קען ארויספרינטן אלע information פון אלע הייזער, די אלע הייזער זענען אויף sale, כ'האב ארויסגעפרינט די הויז, Zillow, Zillow. Zillow, כ'האב ארויסגעפרינט די הויז פון Zillow, די אלע פרטים פון די הויז, די מעלות, די חסרונות, כ'בין געגאנגען צום הייליגן ריבניצער, כ'האב אויפגעשריבן אין די back א קוויטל, כ'הייס כך וכך, כך וכך, בן כך וכך, די מיין מאמע הייסט אזוי, מיין ווייב וויל די הויז און איך האב נישט די געלט פאר די הויז, זע ס'זאל אנקומען צו מיר, די הויז זאל אנקומען צו מיר, די פרייז האט אנגעהויבן פאלן, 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 זעט אויס אז דער בעל הבית איז געווארן נערוועז אז ס'גייט אים נישט, איז געווען desperate פאר געלט, ער האט נאך 10,000 דאלער, האט יעדן טאג געטשעקט, ער האט נאך 10,000 דאלער, א שטיקל צייט שפעטער איז ער אראפ מיט 50,000 דאלער, פון six twenty, 26,000 דאלער, געווארן 570,000 דאלער, שוין, דאס איז שוין א פרייז איך קען מיך ערלויבן, און קויף דעם הויז, אריינגעמופט, דער אייבערשטער זאל העלפן אלע אידן מען זאל גלייבן, גלייבן, גלייבן אז דער אייבערשטער איז involved אין יעדע זאך, אין יעדע זאך דער אייבערשטער involved, די פירוש המילה איז שם הוויה האט סודות התורה, סודות התורה וואס צדיקים זענען צוגעקומען צו אזא עמקות וואס אונז האבן נישט קיין השגה וואס וואס די יחידים צדיקים האבן דאך געלעבט אין שויתי השם לנגדי תמיד, אבער די פשוט'ע definition פון די ווארט הוויה איז existence, יוד קיי וואו קיי איז הווה, דער אייבערשטער איז די existence, דער אייבערשטער איז די אמת'ע existence, יעדע זאך וואס exist איז דער אייבערשטער, ס'איז נישטא קיין זאך וואס מ'קען וואס דער אייבערשטער איז נישט involved אין דעם, ווייל אויב ס'עקזיסט איז עס דער אייבערשטער.